tetaplah merendah, biarlah yang tinggi itu doa, usaha, dan baik sangkanya kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berproseslah tanpa sepengetahuan orang lain, lakukanlah itu semua dengan setulus-tulusnya hanya berharap kepada ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuluslah ketika kita menolong kepada sesama, dan fokus kepada apa yang menjadi tujuan hidup kita, yakni ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala.